Mḥend Waɛba, d mmi-s n taddart-a. D argaz d-yemmalen iberdan n tafat d tmusni deg tmurt n Leqbayel. Iwakken ad nissin azal n wergaz-a, ilaq ad neddu ad netbeɛ later-is. Mḥend Waɛba yemḍel deg umkan i ibeɛden ugar n 60 ikilumitren ɣef unẓul n taddart. Mḥend Waɛba yemḍel deg taddart n At Ḥmed, deg temnaḍt Ɛin Lḥemmam neɣ Micli. Yella gar wid i d-iḍefren amusnaw Ccix Muḥend Ulḥusin. Ar tura, mazal assaɣen ǧehden gar Yiɣil Mhenni n Uẓeffun akked taddart n At Ḥmed di Micli. Lemqadra n Mḥend Waɛba mazal-itt tettnerni deg wulawen n yimezdaɣ. Ɣef wannect-a, imezdaɣ-is ttheggin zzerda neɣ zzyara yal tikkelt deg umkan ideg yemḍel Ccix Muḥend Ulḥusin akked Mḥend Waɛba, mmi-s n Yiɣil Mhenni. Ḥekkun-d dakken Mḥend Waɛba d argaz ufi yettkel Ccix Muḥend Ulḥusin uqbel ad yemmet. Deg useggas 1901, yerra Mḥend Waɛba deg umkan-is, yerra-t d agellid n tmusni, iferrun timsal deg tmurt n Leqbayel. Ccix Mḥend Waɛba yeqqim d aɛessas ɣef ugerruj i s-d-yeǧǧa ccix-is. D aɣerbaz n tmusni deg tmurt n Leqbayel. Almi d asmi yemmut deg useggas 1908, yemḍel anda akken yessaram, ɣer tama n ccix-is, uɣur d-yugem tamusni, Ccix Muḥend Ulḥusin. Ma yeḥka-yaɣ umɣar n baba, Si Ǧaɛfer, ɣef Ccix Mḥend Waɛba. Nekkni neqqar-as Jeddi Mḥend Waɛba. Iruḥ-d deg Iɣil Mhenni, à l'âge de 17 ans. Yewweḍ-d ar dagi, ar Ccix Muḥend, yenna-yas: "Anɛam a Ccix, iwerra-yak Rebbi d acu i d-yewwin ar ɣur-k." Yenna-yas: "Ala." Yenna-yas: "Teɣliḍ deg ufus mmi-s n tsedda, ad k-isellek di teswiɛt n ccedda. Akken i k-nsellek nekkni dagi, kečč ad ɣ-tsellkeḍ dinna." Ur yesmeɣer ara iman-is Ccix Muḥend fell-as. Ula netta yeḍmeɛ ɛla laxert-is lxir. Yeqqim dagi ar ɣur-neɣ, yuɣal am wakken ad iniḍ yerra-s l'homme, isem-is, de confiance-ines. Yuɣal ula d lecɣal i yesɛa deg uzaɣar di lfirma-inna-nneɣ n wadda, qqaren-as Werqiq, d netta i tt-yettjirin. Yefka-yas akk tisura ad yelḥu ɣef lecɣal-is. Yesɛa ttiqa tameqqraḥant. Netta daɣen, akken d-iḥekku umɣar, ad t-yerḥem Rebbi, d lɛebd lbasiṭ. Yeqqim dinna, asmi iwala Ccix Muḥend yeɛya, yuli-d ar dagi, yettɛawan-it. Di les tâches-nni yettceggiɛ-it. Même zziyar, iqqar-asen ma tɛeddam-d ɣef Mḥend Waɛba, ma tẓurem-t, akken i t-iḥemmel. Asmi i qrib ad yaweḍ leɛfu Rebbi jeddi Mḥend Waɛba, yessawel-as i umɣar n baba, Si Ǧaɛfer, Si Muḥend Uǧaɛfer i s-qqaren. Yenna-yas: "A Sidi Muḥend Uǧaɛfer, tura, yeɛni ilaq ad ferzeɣ yiwen ccɣel, ahel tara sɛuɣ aẓekka dagi ar ɣur-wen." Yenna-yas: "Tura asmi-s a Si Ǧaɛfer, ad sen-tessiwḍeḍ sslam i warrac-nneɣ, yernu ma yehda-ten Rebbi, bɣiɣ ad ten-ẓreɣ ciṭuḥ." Asmi ten-id-yewwi ar dagi, wwḍen-d ar dagi, yeẓra-ten, yesteṛḥeb s yis-sen, yefka-yasen ddeɛwa lxir, yenna-yas: "Ugadeɣ anda ad sen-txedmem isem-is lmuckel, ad s-tinim ad ten-nawi ar ɣur-neɣ ar taddart. Nekkini ata aql-i msefhameɣ Si Muḥend Uǧaɛfer, tanṭelt-iw deg uxxam n ccix, deg wakal n Ccix Muḥend Lḥusin." Yenna-yas: "Atan tura yemla-yi même amkan. Usiɣ-d zdat tewwurt n uxxam, asmi-s tqubbet n Ccix Muḥend Lḥusin. Aql-i s ṭṭuba ttun lxaṭer i ḍelbeɣ amkan-agi, qeblen-iyi-t-id, kunwi daɣen aɛṭiken ṣṣeḥḥa, imi tbeddem ar umkan-agi, yernu mazal-iken ad tbeddem ar umkan-agi, ur tettettum ara amkan-agi." Ad ig Rebbi ass-agi, ass-agi ad icehhed fell-aɣ s lxir, d lmumnin nleḥḥu ar lejdud-nneɣ, nleḥḥu ar lawliya ullah ṣṣaliḥin, nettader-iten-id, ɛeddan, iɛuzz-iten Sidi Rebbi, nekkni aql-aɣ nruḥ diɣen nɛuzz-iten. Agi d axxam-nni i yettili Mḥend Waɛba akked La Faḍmat Lḥusin, weltma-s n Ccix Muḥend. Tamezwarut yakan deg mi i yella yedder Ccix Muḥend Lḥusin, yella yiwen umusnaw i d-yufraren ɣef wiyaḍ, ɣef mi neqqar lexwan, wagi d Mḥend Waɛba. Yakan yufrar-d s teqbaylit, ula d netta, u tin ɣer-s, fell-as i yettkel aṭas. Yal tikkelt ideg Ccix Muḥend Lḥusin as-d-yessiwel Ccix Aḥeddad, Mḥend Waɛba i yettawi yid-s, yettaɣ lḥal mmeẓren yiwet n tikkelt kan. Syin akkin, yuɣal Mḥend Waɛba d imceggeɛ n Ccix Muḥend Lḥusin di yal tagnit ideg i ilaq ad irfed aḍar. Seg yemmut Ccix Muḥend Lḥusin, Mḥend Waɛba yeɛreḍ akkenni ad yesseɣzef licara i umkan-agi-nni, tamussni i yerfed Ccix Muḥend Lḥusin, yeɛreḍ-as Mḥend Waɛba ad tt-yerfed ula d netta, uma llan qqaren belli Mḥend Waɛba ur yerni ara aṭas deffir n Ccix, amer ahat ɣef wayagi-nni i ur d-qqimen ara aṭas n wawalen-ines. Yettru leɛzib ufella, isnexf-it deg imeṭṭawen, yettru f Ccix Muḥend, taftilt n ddheb ireqqen, lexwan-is ɣaben merra, ḥala Waɛba i d-yeqqimen. Wagi d ayen i yellan d ttbut belli Mḥend Waɛba s tidet yeṭṭef nnuba, ur yezzi ara s weɛrur i umkan-agi, ɣas ulamma yemmut Ccix Muḥend Lḥusin, baqi yeṭṭef deg wawal-is. Ya Ṛebbi, dɛa ya cedda, ncallah. Yenzi Ṛebbi ṛṛeḥma. Ya Ṛebbi, d ṛṛuḥ n nneqma. Lbaraka kri ɣ-d-wayen, ncallah. Ya Ṛebbi, akk ala tamta. Ad Ṛebbi ttxil-k, lxuf ad yuɣal d laman. Ya Ṛebbi, lbaraka di lerẓaq. Baraka nnabi d uxellaq. Ad d-iḥin Ṛebbi fell-aɣ lɣut. Abaḍni aḍahri. Ya Ṛebbi, d azal deg ufus n lmumen, deg ufus usaɛti. Ya Ṛebbi, kul azif deg ḥeqq-is. Ya Ṛebbi, dɛa ya cedda, ncallah. Zziyara di sin Ṛebbi lxawa. Di ufur Ṛebbi lɛadawa. Ya Ṛebbi, ay tenwa mi qḍa. Ay tugad mi qḍa. Ken-iḥfeḍ Ṛebbi, ken-iḥfeḍ awal-is, ncallah. Wen-iḥrez Ṛebbi tarwa. Ya Ṛebbi, di rqem d tgersa. S ddheb d lfeṭṭa. Lbaraka umkan-agi, ncallah. Ya Ṛebbi, di yers icudden asefsi. Baraka yetteffɣen d lwali. Baraka n Si Ḥmed Ubudali. Ad d-inzi Ṛebbi tiwqit n ṛṛeḥma. Ya Ṛebbi, ad nawi ddekar. Baraka n Nnbi Lmuxtar. Ad d-inzi Ṛebbi tiwqit n ṛṛeḥma. Si Lxiḍer d wayetma-s ad iqem Ṛebbi ṛṛay. Yenna-k ar ẓrar tinni yemmut Urezqi, netta d Ḥemmadi. Ihi, Arezqi, netta ussan-nni d netta i d sekreṭar n Tṛaruc. Arezqi Muḥada, Astan Ɛebba. Tura ussan-nni d tura. Umbeɛd imir iwwi-ten-id lḥal dagi, ɣer uxxam n Nejmaɛ, dagi ɣer uxxam n Ccix Muḥend. Atan akked dihinna, yella Ḥmadi, Muḥemmed Saɛid, yella Briruc. D anejmaɛ. D anejmaɛ i nejmaɛen. Ha-t-aya tura. D anejmaɛ i nejmaɛen. Umbeɛd, ilḥeq-d fell-asen.